Provedoria Direitus Umanus no Justisa, hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika no Komisaun Anti-Korrupsaun selebra hikas Loron Nasionál Funsaun Públika tinan 2026 ho tema Servisu Públika Sensivel, Responsivel, Transparente, Justu no Efetivu. Prezidente Komisaun Organizadora Aureo José António Sávio hateten, selebrasaun tinan ne'e sei harame liután ho atividade desportiva, inklui arte no kultura, ne'ebé sei envolve husi instituisaun Estadu hotu. Iha ámbitu selebrasaun nasionál Funsaun Públika nian, Komisaun Organizadora prepara ona programa no atividade importante sira ne'ebé envolve partisipasaun husi ministériu, instituisaun públika sira, komunidade akadémika no sosiedade em geral. Atividade prinsipál inklui kompetisaun desportiva hanesan mini soccer, futsal, voleibol no basquetebol, no orsamentu totál 37.915. Atu promove amizade, solidariedade no dixiplina entre funsionárius públikus sira. Programa arte no kultura, orsamentu 11.000, inklui kompetisaun korál, espozisaun hahán tradisionál, espozisaun kultura, atu valoriza patrimóniu nasionál no identidade Timor-Leste nian. Programa edukasaun no sensibilizasaun, orsamentu 7.665, inklui semináriu nasionál. Provedór Direitus Umanus no Justisa Virgílio da Silva Guterres Lamukan hateten, atividade sira ne'ebé realiza ba loron ida-ne'e la'ós ho sentidu serimoniál de'it, maibé hanesan pontu reflesaun ba funsionáriu hotu, ho konsiénsia rasik atu refleta importánsia husi funsaun públika. Ami hotu nia apresiasaun ba governu liuhusi Ministériu das Finansas ne'ebé fasilita prosesu atu asesu ba orsamentu hodi bele sustenta organizasaun no selebrasaun loron importante ida-ne'e. Ohin ita halo lansamentu no ka abertura ba loron importante, Loron Nasionál Funsaun Públika. Ita hahú ho atividade desportiva. Hanesan mini soccer, basquetebol, voleibol, no sei kontinua ho atividade sosiál, no atividade sira ne'ebé ke iha reflesaun kona-ba rezisténsia ninian, edukasaun no sensibilizasaun, inklui dignifikasaun no promosaun arte kultura ninian. Atividade sira-ne'e dala ruma ita hanoin katak ne'e serimoniál de'it. Ba komemorasaun ida-ne'e, atividade sira-ne'e la'ós serimoniál de'it. Maibé atividade sira-ne'e nu'udar pontu de reflesaun no mós ezame ida ba ita ida-idak, ita ida-idak nia konsiénsia rasik, atu reflete tanbasá mak funsaun públika ka funsionáriu públiku nia ezisténsia ne'e importante. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, reprezenta Prezidénsia Konsellu Ministru lori abertura ba Loron Nasionál Funsaun Públika, rekoñese prezensa funsionáriu sira importante iha konstrusaun Estadu. Ha'u haree ba iha selebrasaun tinan ida-ne'e, 2026, ho tema Servisu Públiku Asesivel, Responsivu, Transparente, Justu no Efetivu. Mak ha'u sei ko'alia uitoan kona-ba ida-ne'e. Hanesan hanoin balun ne'ebé ami bele hato'o, hodi nune'e bele lori bukae ruma ba maluk sira ne'ebé bele ohin iha ne'e. Ita hotu hatene, iha prosesu konstrusaun de Estadu ho nasaun, funsionárius públiku, funsaun públika nia papél importante iha konstrusaun da nasaun. Tanba ne'e, tema ba 2026, tuir ha'u pertinente tebetebes atu ita bele hala'o iha prosesu konstrusaun de Estadu, liuliu konstrusaun da nasaun. Ko'alia kona-ba servisu públiku asesivel. Primeiru, ita bele esplika katak ita bele to'o iha fatin hotu-hotu. Servisu públiku la'ós de'it ba sira ne'ebé hela iha sidade laran. Servisu públiku tenke to'o mós iha ita-nia inan-aman sira iha áreas remotas. Sira mós sidadaun ne'ebé merese iha direitu atu mós bele hetan atendimentu husi servisus públikus ne'e. Segundu, ko'alia kona-ba responsivu. Responsivu katak prontu ho lalais. Povu labele hein naruk buat ne'ebé bele rezolve iha oras 3, oras 4 ou loron ida. Tempu ne'ebé povu hein, tempu ne'ebé lakon barak atu liuhusi birokrasia ne'ebé naruk. Responsivu katak ita rona ho fuan. Ita simu kazu ida-idak ho sentidu urjénsia i ho sentidu domin. Ko'alia kona-ba transparente ka moos ou nakloke. Transparénsia mak ai-moruk ne'ebé di'ak liu hodi kura moras korupsionál ho hametin konfiansa ka fiar husi ita-nia povu. Ko'alia kona-ba justu, la iha diskriminasaun. Iha funsaun públika, la iha fatin ba kores polítiku, la iha fatin ba familiarizmu ka nepotizmu, no la iha fatin ba sé mak koñese sé, riku ka kiak, boot ka ki'ik. Ita hotu iha laran mós servisu ba Estadu, ba nasaun, ho integridade. Ikusliu mak efetivu, katak fó rezultadu ne'ebé loos. Saida mak efetivu, katak saida mak ita atu bele halo, lori duni mudansa ba ita-nia povu nia moris. Ita labele gasta de'it osan Estadu nian ba servisu ne'ebé la iha impaktu reál. Selebrasaun Loron Nasionál Funsaun Públika tinan 2026 ne'e espera bele hametin espíritu servisu funsionáriu públiku sira atu kontinua promove atendimentu ne'ebé sensivel, transparente no responsivel ba komunidade.